Nagpangayos ang paghangop ang Regional Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit 6 sa publiko sa mga delay sa ila pagresponde bangod sa sunod-sunod nga bomb threat sa sulad kag probinsya. Ginpaag ni Police Major Roy Robin Orbina, officer in charge sa mga opisina ngayon bangod sa kakulangan sa ilang mga personnel kag sa kanamuon sa simultaneous response operations ngayon ginatumang sa bilog nga Western Visayas. Sunod kay Orbina, tanan sila fully deployed, lakip ang puwersa halin sa regional headquarters kag sa Iloilo City anom lamang ka explosive ordnance disposal personnel ang na-assign. Dugang pa niya nga hindi pwede nga isa lang ka personnel ang magkadubangod. Kinahanglan nga kompleto ang team. Lakip na ang K9 dog sa ila handler, EOD technicians, WOD technicians, X-ray device specialist para sa suspected devices. Sunod sa iya, masarangan pa sa Reco 6 ang pagresponde sa asod-asod nga bomb threat sa bilog nga Region 6. Lakip ng Iloilo, amuman ang Antique kay iban pang probinsya. Apang ginaako nilang mabudlay ang mga simultaneous calls, labi na kung nangin tunga sa adlaw limitado man ang personnel nga masarangan nila nga ma-deploy. Kaya pa naman ng manpower namin yung series of bomb threats dito sa Region 6 kasi kasama na rin yung Antique at saka province of Iloilo sa nirespondihan namin. Actually, sa EOD response kasi hindi naman natin actually ang personnel natin sa EOD K9 is very limited. Dito, well in fact, dito sa Iloilo City, 6 lang yan sila. Tapos, pag pinagsabay-sabay natin ang responde sa kalating araw na lang, naka-6 na responde tayo. So, ang lalapad ng mga schools na nirespondihan natin, hindi natin pwede na deploy na mag-isa lang yung personnel natin. Nabalikan si Police Major Robin Orbina.